No parpades me dij por dentro, Sulo haces, peards, el tampoco, lo hizo, nuestros hoyos se encontran como dos cuquilas desenvenadas, no era una mirada cualquiera. Era una mirada que no pregunta, que no pide permiso, que no se disculpa. Una que reclama territorio, que penetra como el filo de una daga, por la piel del alma, un segundo, dos, tres. El mundo seguía girando, pero nosotros flotábamos en una dimensión ajena. Sus pupilas se estrecharon. No, por miedo. Por reconocimiento. Sabía lo que era. Sabía cuán era yo. Yo también lo sabía letters. Ella no te quitara la mirada. No, du alguien detrás de mí envios baja como si narrara una escena ya escrita hace siglos. Te mira como si supiera te final. Nes momento. Ya lo sabía. No había sonido. No había palabras. Solo la electricidad de Dios. Conscientious, canto, in campo, invisible. Una guerra muda, elegante, cruel. Mis pesos, fueron, lentos, cada uno medido, como, un campos, oculto. Él no se movió. Solo me observaba, como si calcules, hasta el último, detalle de mi sombra, y su copa. Tembla belevemente, en su mano, en que, su rostro, era, pedra. Yo me detuve, frente, a él. Sin romper es vincolo entre nuestras pupilas susor, ¿cuántas veces has hecho esto? Mirar como si dominaras, como si nadie pudiera rompert. Pero ahora, por primera vez, no sabes, si eres, el cazador, la presa, el sonrío, apenas. Una mueca falada las presas. No camina hacia el depredador. Dio con Vasgrav. Si el depredador ya está dentro de ti. Silencio volvió a quarter la habitación. La gente, a nuestro alrededor, se movía como marionetas ajenos. Irrelevantes solo nosotros existíamos en ese instante. Stel quiso romper el hechizo. Tad parpadeó, demasiado tarde. Perdis la murma con delzora venenosa. Entonces lo vi. Es parpadeo no, fu un accidente. Fu el reflejo de su duda, de su debilidad. Lo sentí temblar, por dentro aunque, su cuerpo, seguía inmóvil. Su mirada, ya no era fría letters. Era incierta. Y eso lo, distra letters, el dio en paso, atrás, mínimo, pero, suficiente, no. Lo entiendes, todavía le dij mientras, me inclinaba, levemente, hacia su oído. Esto no se trata de mí, se trata de ti. De lo que no puedes controlar. De lo que sientes cuando alguien, vent lo que escondes, incluso de ti mismo, sus labios, se abrieron pero no salió palabra. Su lengua buscaba una defensa, en argumento, una burla. Nada Sergio Yoya, estaba girando, dándola espalda, sin miedo, ara sin presa. Porque lo había, dejado con, algo, peor, que, una, herida. La conciencia, sabía que, volvería a buscarme. Lo, hacken. Todos no por curiosidad, sino por necesidad. Porque una vez que te han mirado, sin máscara, ya no pueden vivir con ella, no me equivoc, dias después,
In otra lugar, in otra hura, sentai de nuevo esa, vibration, sutil oscura. Una energia densa q. Rizaba, mi en uca, dot no mi geir. No an, espera. No puedo sacart. De mi cabeza, suzero. Suvas de mi. No debirius pater. Contest sin mirarlo. Yo no vine aq me recurds, vine aq. Nunca te, olvides. Dot l. Silencio volvio, a hacer su entrada triunfal. Y cuando finalmente me di volta, la mismo. Su trage. Su port. Su seguridad. Todo seguía ali intacto, paraloso yos. Sesoyos, estaban distintos. Cansados. Purplejos. Como los de Algion, que ha visto, el abismo, y ha reconocido, su propio. Quedo entendido. Casi. Suppli. Sia entia dot mia cerc. Esta vez con. Turner velada, no puedas. Entender lo que negas. Y tú has negado de sombra, demasiado tiempo. Yo solo fui, el espejo, y si no me gusta lo que vi, so no cambia que si río. Su silencio, fuanico, que me hizo sonreír. Entonces puzuna. Mano sabra su picho. Su corazón, golpiba, como un tambor, antiguo. Avisas, la mirada, más peligrosa, no es, la cute, atravisa, te. Es, la cute, death me allege. Digig, cumi, sombra. Se dis lazara. Por la perd. Lenta, extendida, viva. Sabia que me seguir letters. Porque no era libre. Porque no solo. Lo había observado. Lo había desnudado des dentro. Y lo emza tardado de du. Scu la había gustado. Volveres a buscam la dig sin. Mirarlo de nuevo. Y mi entras desaparecia entre la. Ni bella de una noche. Sin luna. Su voz rompió. La distotaya. Apenas audible. Ya lo estoy haciendo. Ya lo estoy haciendo. Su voz no fue un grito. Fue una confesión. Una rendición apenas susurrada al filo de la niebla. No me detuve. Ni gayer. Solo serilos. Unos segundos. Mientras. Caminaba. Porque yan. No necesitaba. Miralo para centrarlo. Ella estaba enganchado, aterrado, a mi sombra, como una segunda piel. No me seguía con los pies. Me seguía con el alma de los pasos del mundo. Seguían su curso, indiferentes, pero él había abandonado es curso. Había entrado en el mayo, la noche estaba espesa. Las luces de las ciudades parecían flota como faroles de otro siglo. Y él, entre el humo, y el silencio, su respiración, comenzó a mezclas con las maletas. No. Entiendo que me estás haciendo. Dio detrás de mí no te. Estoy haciendo nada. Te estás diciendo tú solo contesta sin detenerme. El acelero. Hasta Acerco. Y por un segundo. Nuestras sombras se fundieron bajo el mismo farol. Lo sentía mi lado. Su energía vibraba con torpeza. Quería tocarme. Quería dominar. Lo que no comprendía letters. Porto no pedía letters. Por chuotut. Por chuahora. Migir lentamente. Lo mayer. Esta vez sin furia, sin amenaza, solo con esa calma que desespera al orgulloso. Esa serenidad que revela control absoluto, porque estabas vacío la dije, y los vacíos, layman a lo oscuro. El trago saliva, su mandibula, se tenzo.
No soy debil. No. Pero estas. Roto gardo. Silencio. Sus hoyos badranapinas. Y entonces. Algo en el se. Resquibrea. No few visible. Pero yo lo sente. Como. Un crystal q. Comienza. A fracturous por. Dentro. Toi no mi. Canasas. Murmuro. Te he conocido. MSN. En segundo. De mirada. Q. Todos los Q. Han dormido. A tu el. Ado. Dot. Su rostro palidecio. Sabia Q era cierto. Yo no lo había tocado. Pero lo había sentido. No lo había interrogado. Pero ya sabía. Te temía. Y él. Lo sabía. También. No puedes. Controlarme Dio. De repente. En un arranque desesperado. San rey. Tu me trajiste aquí. No fui yo se cuedo. Como si essays. Palabras huberan. Sido en espejo. Cuno queria. Morar cuando. Las mascaras se can. Los cuerpos tiemblan. Pero tú ni siquiera. Sabías que. Lavabas. Una da. Su mirada. Celino de algo. No era miedo. Ada reconocimiento. Quion eres. Preganto. Mi echeric lento. Precisa. Como. In susiro Q. Acarisha. La herida. Batista hunters. Soy la ver. Q evitesta. Incada espeo. Soy la vez Q apagast. Cuando estabas. Solo. Soy esa sombra. Q siempre. Estuvo. Detrás. De ti. Pero. Q llamas te entrevist. A enfrenter. El retrocidio. Solo un paso. Pero suficiente. Para Q. Yo lo notada. No quiero. Sentar. Esto. Dio. Entonces. Deja. De sentarme. No puedo. Exacto. Lo digi ali. En esa calle desierta. Con sus demonios. Despertando. Uno por uno. Yo no había venido a salvarlo. Yo había venido a revelarlo. Y ahora. Del tendría. QDECIDIR. Dot esa noche. El no volvió a casa. Lo sup. Lo senti. Pork su. Pensamiento. Seguía. Buscandum. Sumit giraba. In circulus. Atrapada. In cada. Palabra. In cada. Morada. Q compartimos. No podía dormir. No podía respirar. Sin Q mi imagan lo atravesara. Pasara en 3 días. Silencio. Y entonces. Cuando cree Q se había rendido. Lo encontró de pie. Frente al espejo antiguo café. Mismo lugar. Mismo rincón. Pero no era. El mismo. Hombre. Volvist. Dij nunca me fui. Respondió. Sin quitter. La vista del. Ref. Lejo. Mi asir. Por detrás. Muy despacio. Como la sombra que vuelve. Apasa sobre su dueño chavis. Ve pregunt. Vel algo que no. Entiendo murmuro. Esoes. Lo que siempre has sido. Pero ahora, por fin lo miras. El giro, la cabeza. Lentamente. Y me miro. De nuevo. Esta vez. No con arrogancia. Tampoco con. Miedo. Me miro con. Necesidad. Y ahora cho. Pregunto ahora decides si quieres seguir dormido. O si te atreves a despertar. El cerro los ojos. Un instante. Inhalando. Y al abrirlo sup que ya no podía retroceder. Ansocom dio no. Solo puedo mostrar el camino. Caminarlo. Es cosa tuya. Y lo DJ Ali. Frente a su reflejo. Sabia Q. Lo vería movers. Q daría el primer paso. Porque ahora.
La oscuridad la hablaba con mi voz. Y cuando en alma escucha su verdadero nombre por primera vez, llamas velve e ignorado. Che me hiciste. Susurro, pero noemi, al reflejo, a su mismo y reflejo, sonrió, una mueca, casi imperceptible. Apenas una curva torcida, una camisura del labio. No, era el quien sonría letters. Era lo que había despertado dentro, se alejo del espejo, bruscamente, como si algo lo hubiera arrancado desde dentro. Miró a su alrededor. Nadie lo veía letters, nadie lo notaba. Era como si el mundo hubiera girado demasiado rápido y el hubiera quedado el salio del café. El sal había muerto. La cita estaba húmeda. Y el viento arrastraba papeles con la delicadeza de un secreto camino sin rumbo. Como guiado por algo que no comprendía letters. Y en cada rincón, sencha mi mirada, no porque estuviera ahí, sino porque yo ya habitaba en él. No puedo seguir, así murmuró. Pero los pasos seguían. Y, cada sombra, en la calle, la recordaba, la mayo letters, cada reflejo, en el vidrio de los autos. Cada rostro de desconocido, lavaba algo mío. Esa noche, no durmió. Ni la cuiente. Ni la siguiente. Y entonces. Cada noche me busco no con el cuerpo. Me busco desde lo más profundo de su conciencia. Me lamo con pensamientos que ya no podía esconder. Condicios que lo consumían, y que no comprendía. Y él respondí. Estaba de pie en su habitación. Cuando encendió la luz. No se sorprendió. No. Gritó solo se quedo, como, sia supira, que iba, e vermelino, derms la dige, no puedo, no es insomnio. Es conciencia. No entiendo. Tu me estás enseñando. Mi acerc, un paso. Otro, hasta, quater, frente, a centímetros. Te. Estoy enseñando, amara sin temblar. Mara choi. Da. Se tenso, no, quiro, verm como, tomi vis. Mi vis. Ya lo, hiciste. Por eso timblas, el mi sostuvo, la mirada. Por primera vez sin intentar dominarla. Pero tampoco. Se rendialatos. Había algo nuevo. En su forma de observer. No era desafío. Era necesidad. Y si no me gusta lo que soy, entonces cambialo. Pero, no huyas. No so como. No necesitas, saber. Solo necesitas, querer. Lo toque por primera vez. No con la mano, con la vez, con la presencia. Can la calma que solo, la oscuridad canas. La voz a cos, hayendo de ti, detrás de poder, detrás de mujeres, detrás de espejos. Pero yo, yo no corro, yo espero. Y cuando por fin te detuviste ali estaba yo. El bayo la cabeza. Por primera vez el orgullo se agrieto, teens, algo que me romp. Dio, no, yo solo, mustro, locuia, esterodo, silien, cio, en suspiro, largo, cargado, y si, no ser, otra cosa, aprende, pero, impera, aceptando,
que no puedes, seguir, siendo, lo mismo, sus. Hoyos se humedecieron, no loro pero la tormenta estaba ahí, tras los párpados, cargando a cos de negation, por chue tu. Preganto a tres. Me incline. Cose como. In murmulo en. Su oído porcio no vine. A salverti. Vine a destrer. Lamentera cute. Protege. El cero los. OJOS dot dash HAZLO dot YNES. Instanti. Sup Q algo. Irreversible habia. Comenzado. Levante su. Rostro con. Suavidad. Lo mayor, profundo, largo, silenciosa, lentamente. Y dije, Q, viera, todo, su miedo, su vacío, su rabia. Su fragilata, y también, su pata, oculto, el Q siempre, había enarado. Q temia usar. Utsa usolo. Despierta cuando uno es capaz de mirar sin mascaras. No soy nada sin control. Murmero y yo no vine a dark control. Le respondí. Vine a devolver del alma. Y lo de juahi. De rodelas. Solo. Desnudo. Por dentro. Pero por primera vez. Real mientras. Charaba la puerta. A mis espaldas. Escuch su voz. No grito. No me lamo. Solo dudu algo que cambio el ira en la habitación. Ahara. Entiendo por qué me temía tanto. Y intenses sup. Que el proceso había comenzado. Y intenses sup. Que el proceso había comenzado. No porque el lo entendra con claridad. Sino porque ya no podía detenerlo. Cuando alguien pronuncia su miedo en voz alta, cuando lo nombra, aunque cien un susurro, algo se rompe, algo. Despierta.esa. No me seguio. No intento buscarme. Pero tampoco me dejo ir. Porque ya no era algo externo. No era una visita. Era una presencia fija. Algo enraizado en su respiration, en su piel, en sus sueños, y en sus pesadillas. No dormía como antes. No habluba como antes. Su mundo, ordenado, y predecible, comenzaba a desmoronarse como una catedral agrietada. Pero no era destrucción. Días después, volvió al espio. Espeo esta vez, sin tembla, lo miro, largo, sin pestiguir. Ya. No me reconozco dio, y su reflejo, no respondió, porque por primera vez, el reflejo esperaba, que él hablará, primero se toca, el rostro, se acarició, la mandíbula, con lentitud. Como si se preguntara, si, eso que, vea, seguía, siendo, siendo, y. Entonces recuerdo, mis palabras. No vine a salvarte. Vine a destra, la mentira, que te protege, y la mentira. Ya no lo protegía, da, camino por, la cieza, como, un extrago, entre, fantasmas, la gentia, hablaba, ria, discutia letters. Pero todo sonaba lejano, como si estuviera, bajo el agua, dotia no pertenecía del todo al mundo que conocía. Ni a su mismo. Few. A su antigua oficina. Miro desde la puerta, el estaban, los mismos rostros, las mismos corbatas. El mismo aire espeso de poder mal usado, pero el llano incajaba. Chu haces aquí. Preganto su assistente, confuso. El no respondió. Solo camino,
lentamente, hasta su escritorio, el cajón. Seco un paquego objeto, una pluma negra. Antigua, la cusu, padre, la regalo, el dacu, tomo, el control, de la empresa, la sostuvo. Unos segundos, y luego, la dejo ir. No con rabia, con decision, salió. Sin desir pala, wuda. No era huida. Era renuncia. A la mascara. A la fichin. A todo lo que había sostenido. Con esfuerzo y vacío. Y esa noche. Me encontró. En un lugar inesperado. Una iglesia en ruinas. Olvidada. En las afueras. No por creara. En Dios. Sino por primera. Vez crea. En la necesidad de erodillers. Anti algo. Mas. Grande QL. Ali estaba. Yo. Sentada en el altar roto. Entre el polvo y. Los vidrios rotos. Radiada de. ECOS. No me sorprendió. Verlo. Lo espera. Entro en silencio. Se detuvo. Frente. A mí no deo. Nada. Yo tampoco. Solo nos miramos. Y por primera vez. Su mirada no tembló quieto seguir. Dio al fin est, as seguero. No. Entonces estás listo. Se acercó muy despacio. Cada paso pasaba como una confesión. Cuando estuvo a mi lado, se arrodilló, no por sumisión, sino por verdad. No. So quien soy sin lo que era. Perfecto respondí. Es el punto de partida. Y si no me gusta lo que descubro, out. Lo transformarás. Y si me destrue. Entonces. Naceras por primera vez. CIO.SIO. Dentro de la iglesia era suave en valvente, cálida incluso, como un abrazo, sin pele, como una voz que acaricia desde dentro, del pecho, siento, algo dentro, Dio, algo que, ruge, algo que, quiere salir, es te sombra. Siempre ha estado ahí, y si no, la controló, no viniste. A controlorla, viniste a conocerla, su respiración se volvió densa, cerró los ojos, y entonces, lo vi, lo QL, sencha, deza, su pecho, emergia, una figura, sin forma, oscura, palpitante, casi humana, pero en primitiva, era, LN, su forma, MS, pura, salvage, instantiva, verdadera, el la observa, el lo observa, y, durante, un instante, el mundo desaparece, solo quedaron, los dos, su esencia, y su reflejo, MC brutal, erstu suer, no. Respondió, temblando, no puede ser. Y entonces, ¿cuántos que? Cuánto tomando decisions? Cuánto tomando decisions? ¿Cuántos que ser? Rational. La figura, osura se acercó. No para, atacarlo. Sino, para, abrazarlo. Y él, por primera vez en su vida, no halló, extendió, los brazos. Y se abrazo, SMI, SMO, .FUERTE, .con, MIEDO, .con, amor, .con amor, .con redemption. YNE's instante. El verdadero proceso comenzó. No el de la transformation sino. El del mano. Yan no temía su sombra. La aceptaba. Y. Hizo lo hacia, libra, me miró, todavía, era de lado. Su piel humeda sus ojos
Rojos, su alma. Intacta por fin. Gracias, Dione con la cabeza. No me de las gracias. Agradis habert. Inco. Dio dat se levanto. MS erguido. MS pasado. MS vivo. No era elamiasem. O lo supo. Mientras salía. Por la puero oxidada de la iglesia. Yo me quid entre las ruinas. Observándolo no con lastima. Con orgullo, porque ella no me necesitaba como antes. Y sin embargo, si había que volvería letters por una vez, que despietas a la oscuridad, ya no es. Enemiga.es, compañera, YL. Ya no era un hombre cualquiera, era uno que ia mida por dentro, y había sobrevivido.